Ia, o le mataupu i tulaga o le faaopoopoina o nofoa o le Palemene, faatumauina lava le mataupu na avatu i le 2021, e lua nofoa faaopoopo o Salafai pe afai e taunuu i totonu o le nofoaiga lenei. Lua nofoa faaopoopo mo Salafai. Muamua, o le faaopoopoga o le nofoa o Saleaula lea na aveese. Toe faaauau lava le tulaga lena. Lona lua, ia o le mataupu i le nofoa o Faasaleleaga numera 3. Momotu ese le pule ia Safotulafai ia ma Sapapalii, ona lua ai lea o nofoa faaopoopo mo tatou i Salafai nei. O Tumua, e tolu nofoa faaopoopo. Muamua, o Aiga i le Tai. Ua na ona tau o le feagaiga a Tumua ma Pule, tolu motu, a o lo o tuufaatasi pea ma Tumua ma Pule. Ua manatu ai, tele le aafiaga o le toatele o tagata, o le tasi lena nofoa faaopoopo ua uma ona pasia e le Komisi Suesue sa tapena le faiga palota. O isi nofoa e faaopoopo e lua, o le a toe tatou toe faafoi i le tulaga lea o nofoa tu taulaga. Ua toatele le paia ma le mamalu o tatou uma mai Salafai ua o atu nonofo i le atu Faleata ma le atu Vaimauga. Ae tatou te le fai nuu i nuu ia tatou e nonofo ai. E leai so tatou sootaga, leai so tatou leo. A lea ua fosi uma nei tatou uma lava e palota i nuu ia. Vaimauga 1, 2, 3, 4, Faleata 1, 2, 3, 4, ua unai tatou tatou te palota e nonofo i ae le o i tatou o ni tagata o itumalo ia. Ona la lea o le mea ua tupu, ua na o le aiatatau e palota ai, ae leai se aiatatau e mafai ai ona alu i le palota. Manatu ai, toe faafoi le avanoa mo i latou o nonofo i nofoa tu taulaga o Sasae ma Sisifo, e o ifo uma ai i latou ua filifili e nonofo i o latou fanua, ina ia maua ai lo latou avanoa aua le Tulafono o Faiga Palota. Toe tatala le avanoa e te alu ai oe e te palota i lou siosiomaga ma lou faasinomaga. Aua ne i toe tamauina le mea lea ua leai ai se aiatatau a le tagata e palota ai i le tulaga lea o lau aiatatau e te palota ai i lou faasinomaga, lou aiga tama, ia ma lou aiga tinā. Ia, le tatou itumalo, e faaiu faapea se tala i le tatou mafutaga i lenei aso.